Bondì a duc canc. Cun la fin dl genocidium dl'Armee, ince valiade che i Armens porta adom, o massacher di Armeruns, vëgn dant les depurtaziuns y eliminaziuns de Armeni, fac dal Imper otoman danter l 1915 y l 1916, che à avù ince 3 miliun de morc. Chësc genozid vëgn recurdé ai 24 d'Orì dai Armeruns. Ai 12 de Orì 2015, a Papa Francesc baié esplicimenter de zenozidium, zitan na declaraziun dl 2001 de Papa Giuanni Paul II y dal patriarca armen, en gaiun dla messa da cumemuraziun dl centenari de San Pire, detlaran che chël armen, giuport intant ve chël definì scioche l prem zenocidium dl 20ejim secul. L Papa à denunzié l genocidium scioche una dles tropes persecuziuns ai dains de cristians, che al vën publiché y atrocementer cope decapitac crisc boriavis, a sforzà da lassé iö sua tera. En resposta, al govern turch atira cherdé solidom apostul a Ankara y trat zoruch l ambasciadù tla Santa Sceiba de protesta. Per de medesim rajuns él ince gnù cherdé sun l ambasciadù turch a Viena na moziun dl parlament austriach che reconosc l genocidium. La detlaraziun à ince descedé na reaziun stercia dl president turch Erdogan, che ai 14 d'Orì 2015 à amunì Papa Francesc, dijan che canche i politics y i religius se fëi ince l laur di storics, ne dija nia dle verité, mo dle totlarie. De jugn dl 2016, Papa Bergoglio, tratan l'eiade dl'Armeni, indò la parora zenozidium, scatan la reaziun dora dl viceprom minister turch Nurettin Canikli, scioche al é gnù dant dandapù dales chertes che é segn da ciafé l archiv secret vatican ala Santa Sede, fat dater con fà plu esperta chera che é dagneura stada sua posiziun sun chera che é stada da cal dal prinzip, por vé da se oposé a chësta destruziun. L nen un testimonianza tres le letre dl'icare apostol da Costantinopoli, y de plu nominac apostui, danter chisc l é gnì Pio XII, Eugenio Pacelli, che de scur n'opera nia a desposiziun por le popul dl'Armé. Ince l'ex president american Barack Obama à plu iadi reconosciù sciöche n fat storich che 1,5 miliun de armeni é gnüs massacrà ti l'ultim dis dl Imper otoman, y che n riconoscimënt plën, franch y dert di fac é tl interess de tüc. Ai 22 d'Orì 2015, à ince la desdita todescia Angela Merkel adoré le pröm iad le termin genozid, valdì de recognosc la comunità internazionala nia propi chësta catastrofa, che vën demostrada dal 1956, innan scioche genocidium. An pensa che la Republica Taliana à ma reconosciù tles muziun concernentes dl genocidio dl popul armen dala Cemna di Deputac, l é ai 10 d'Orì 2019. Se augurens che ai 24 d'Orì posse gnì reconosciù scioche le dé dla destruziun de miliuns de armeruns, copa y odium de fede desco-cristiana. A tosc!